memberikan sound effect pada tombol. Yang pertama, kita import dulu gambarnya. Jadi tombolnya kita tidak buat dari toolbox, tapi kita bikin dari gambar. Kita import to stage. Di sini ada sapi. Jadi saya akan membuat tombol ini dari gambar. Kita kecilkan gambarnya dengan free transform tools. Kita sesuaikan ukurannya, tidak terlalu besar juga tidak terlalu kecil, tapi tetap terlihat. Kemudian akan ditambahkan lingkaran ya, atau elips. Kita buat dulu layarnya. Kita buat layar baru, jadi setiap objek itu layarnya berbeda. Kemudian kita tambahkan elips, oval ya, oval tool kita buat. Biar apa? Biar seperti button. Kita tukar saja posisi layarnya agar dia ke belakang seperti ini. Kemudian kita sesuaikan ukurannya. Ukuran dan posisinya kita sesuaikan. Nah, outline-nya kita hapus, boleh kita hapus saja outline-nya. Jadi biar lebih lucu ya tombolnya, jadi dikasih icon gitu. Jadi kita tidak buat tombol dari toolbox. Kita tambahkan icon sapi agar lucu. Jadi ini gimana sih? Jadi ini ceritanya adalah ketika tombol sapi ini ditekan, maka akan keluar suara sapi. Nah, ini disesuaikan saja. Setelah itu kita convert to symbol untuk menjadikannya button. Kita sesuaikan dulu ya posisinya. Oke, bentar, tunggu ya. Kita hapus saja outline-nya. Oke, gini. Kemudian bentar, masih kurang pas. Oke, kita lock saja ya, biar tidak berubah posisinya. Kemudian kita grupkan. Oh ya, maaf, ini digembok ya, di lock ya. Kita buka dulu locknya. Kemudian kita klik kanan. Oh, bentar, salah tools, maaf. Agar dua-duanya jadi simbol ya, jadi satu paket. Convert to symbol, kemudian kita pilih type-nya button, boleh di rename, boleh tidak. Oke. Nah, dia sudah jadi button. Kemudian masih ingat pembelajaran kita tentang 4 state, yaitu 4 keadaan yang ada pada button. Ada apa aja? Ada up, over, down, dan hit. Up itu keadaan awal, statis. Over itu ketika kursor menyentuh button. Kita insert keyframe aja di over di down-nya. Kemudian pas di down-nya kita perkecil. Biar ini ya. Biar nanti ada animasi ketika kursor mengenai button, dia akan mengecil. Insert keyframe lagi, kemudian besarkan. Jadi nanti mengecil, membesar gitu. Animasinya seperti itu. Nah, kemudian kita import dulu soundnya. Import to library.
lagu atau soundnya. Di sini saya sudah siapkan suara sapi. Dia formatnya MP3 ya. Kadang ada beberapa file yang format MP3 tapi dia ditolak juga oleh Flash, makanya harus hati-hati ya. Nah, ini sudah suaranya masuk ke library, kemudian kita tarik saja di drag and drop ke buttonnya. Nah, seperti ini. Daun ya, lihat ya, di sini ada garis biru di daunnya, lihat. Dia ada suaranya. Nanti kita tes ya. Oke, kita tesin ya. Kalian bisa klik di keyboard kalian Ctrl Enter atau tes movie. Nah, ini ketika diklik ada suara sapinya ya. Nih, kemudian ada animasinya, dia mengecil membesar seperti itu. Oh, bukan di video selanjutnya, sebentar.